على الدين كله ولو كره الكافرون، ولو كره المشركون، ولو كره المنافقون. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Yang sama-sama kita muliakan dan kita banggakan bersama, alena to malebbita Bapak Bupati Wajo yang menyempatkan hadir di masjid kita ini untuk bersuah bersama kita, menyapa masyarakat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan keberkahan dalam kehidupan beliau. Makkutoparo pada ipakalebbi alena tomatoa malebbitta Camat Maniang Pajo, Sekcam Maniang Pajo, begitu pula Bapak Kapolsek Maniang Pajo serta unsur-unsur Forkopimda yang bersama-sama dengan kita hadir di tempat yang penuh mubarakah ini untuk melaksanakan peringatan Maulid Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Serta yang saya banggakan, ibu-ibu majelis taklim serta pengurus Masjid Nurul Amin Lakadong, insyaallah diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insyaallah, de' tentu malampe maccarama. Upajana maccarama selesai toni. Kumangaribi namanya selesai toni. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia. Yang pertama, aga sebenarnya tujuanna kita melaksanakan peringatan Maulid? Nasaba tungke-tungke taung ipapole iye maulu'na Nabitta. Hadirin yang berbahagia, salah satu tujuannya iyanaritu bagaimana kita mengajarkan kepada generasi-generasi kita. Ipaggurui iyaro anak-anakta untuk tama ri masigi'e, untuk mengkalingai sejarahna Nabitta. Sebagai bukti kecintaan kita kepada Rasulullah, nigi-nigi tau mappoji ati Nabitta, ipassalama, hadirin yang berbahagia. Di dalam sejarah, wettu jajinna Nabitta, iyaro Suwaibah, atanna Abu Lahab, disepayaseng Abu Lahab, to engkae ri lalenna akorangnge irampe, irampei asolangenna. Sebab magai sangat membenci Rasulullah. Jadi, Bapak Ibu, akko engka aseng irampe ri lalenna akorangnge, dua tu kemungkinan. Narekko de'na makessing ladde, maja ladde. Dua kemungkinan. Tabbat yada Abi Lahab. Abu Lahab itu disampaikan di dalam Al-Quran. Magi iyaro atanna Abu Lahab nahudangi makkeda, "E Abu Lahab, iye essoe esso Seneng, jajiwi anuremu," Nabitta naseng, "jajiwi anuremu." Tappa iyae Abu Lahab marennu ladde. Makkeda Suwaibah, "Iye essoe upamerdekako, bebasko." Jadi pada hari Senin itu, esso ajajingenna Nabitta, Sehingga di dalam keterangan hadis, makkeda iyaro tungke-tungke esso Seneng iparingengengi sissaanna Abu Lahab. Nasaba mage marennui. Jadi keni mala aggurung, hadirin yang berbahagia, sedangkan lagi to de'na mateppe, marennu akki esso ajajingenna Nabitta ipassalama, apalagi narekko idi umma selleng. Aga ri alasan itu lokka mammaulu. Padahal iye maulutta ciceng sitaung. Irimpa pitu paccama. Joppi talagaru pitu Pak Imam. De'muni aga-aga. Nasaba narekko iyaro wettue mangabsen maneng malaika'e, hadirin yang berbahagia. Makkeda niga engka mammaulu? Ai, degaga anu. Makkeda mage mateppoi pole dare'e. Ai, degaga anu. Saba mage mateppoi pole ri kantoro'e. Itu menjadi saksi, hadirin yang berbahagia, makkeda iyaro appojingnge akki Nabitta madodong-dodong mupa. Padahal iyaro matu passalamaki ri esso ri monrinna Puang Allahu Ta'ala, iyanaritu syafaatna Nabitta, anganro-anrona Nabitta, hadirin yang berbahagia. Wedding jaji madodong amala'e, tetapi makkedai Nabitta, "Passalama'i iyatu Puang, nasaba mappoji akki aleku, ipassalama'i iyaro rupa tau." Oleh sebab itu, di dalam hadis disebutkan, "Man shalla alayya wahidan, sallallahu lahu asyara." Nigi-nigi massalawa akki aleku siseng, ipassalama'i akki Puang Allahu Ta'ala wekka 10. Jadi, sikessi-kessinna itu Bapak Ibu mammaulu'e tungke-tungke esso. Mammaulu. Pahita pusi panitia. Jadi, siki lo malu bura, cappuni bura e bagi mammaulu esso-esso. Ya, sikessi-kessinna iyaro maulu'e esso-esso wenni-wenni. Mammaulu. Irampe Nabitta. Mancaji aggurung akki anana'ta. Nasaba jakkammi na makkekkuangnge anana'ta, lebbi napala Lesti Kejora daripada Nabitta. Makkeda magani Lesti Kejora, makkeda iruju'i ku rumah sakit La Maddukkelle Sekka. Kafotona. Sisenna itani makkeda magi tau iya essoe, makkeda de wissengngi. Pada kasiakka acara. De wissengngi yasengnge maulu'na Nabitta. Oleh sebab itu, inilah tema yang diusung oleh panitia. Pekkogi carana mabbiasa iyaro anak-anakta tama ri masigi'e. Nasaba makkekkuangnge maressa ladde tu Bapak Ibu. Iyaro HP we de nulle massarang akki anak-anakta. Temmakkeda maloppo, muni biccu. Baru-baru jaji, aga napau HP. Itulah pengaruh yang bisa kita rasakan bersama. Oleh sebab itu, peringatan ini, peringatan Maulid, bisa menjadi ajaran kepada anak-anak. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia. Dalam kesempatan ini ada tiga hal yang saya ingin sampaikan. Nasaba iyatu agamata terdiri dari tiga hal ini. Yang pertama, tauhid, maraga batena Nabitta mateppe akki Puang Allahu Ta'ala. Bagaimana Rasulullah bertauhid. Kemudian yang kedua, bagaimana Rasulullah di dalam ibadah atau syariat. Dan yang ketiga, bagaimana Rasulullah berakhlakul karimah. Iyana wedding iyala sebagai bokong, aja na tellu bawang, saba narekko telloe siwenni duampenni cappuni. Tetapi de'to nawedding, de'to nawedding iyancangi panitia masigi'e bahwa tello bolae, iyaro bali bolae, narekko nissengngi jokka mammaulu, de narassi narekko de'gaga tellona. Aga sebenarnya tujuanna? Engka maneng pakkalebbarenna, hadirin yang berbahagia. Jadi bawang, walekki contoh, iyaro kertas berwarna-warni. Makkeda magi na berwarna-warni, itu menunjukkan perasaan kita, kegembiraan kita menyambut Tolang Maulid. Magani kira-kira narekko warna bolong maneng iyaro. Inyatu sukacita, berdukacita maki. Warna mabolong. Tetapi warna-warni. Engkana warna hijau, hijau toska, hijau muda, hijau daun. Kemana hijauna? Ketona, ketona maccue. Tonoti. Itu menunjukkan kegembiraan kita menyambut bulan Maulid. Kemudian iyaro kertas e makkabea-kabea tu, Pak Bu, ita iyaro makkabea-kabea monri. Aga maksudna tariolota, makkeda supaya nakawingi tauwe makkeda loppo tu mammaulu. Masa iya puraka tamaka ku masigie, iko rupa tau tu, de muttama ki masigie. Mega mani tello nacoe tauwe. Mega mani pura nacoega tauwe, nacoega pammaulue. Nah, itu hikmah-hikmah yang bisa kita jelaskan. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia. Kemudian, iyaro denre yang pertama carana Nabitta bertauhid. Iyaro Nabitta bunga-bunga nautusu i Puang Allahu Ta'ala, salah satu misinya yaitu memperbaiki akidah. Nasaba iyaro tauwe ri wettunna Nabitta mega ladde puanna, Bapak Ibu. Iyaro api Ka'bae 360-na berhala. Ifaengka api Ka'bae, ifasanre api Ka'bae. Iya manenna ro puanna tauwe. Jadi Rasulullah diutus untuk membasmi. Makkeda iyatu Puangnge seddi bawang, qul huwallahu ahad. Sehingga keimanan itu de namungkin taccampuru sibawa yasengnge appaddua. Aga yaseng appaddua? Syirik kepada Allah. Iyaro syirik'e ri lalenna akorangnge, salah satu akibatnya naharangi Allahu Ta'ala suruga untuk yattama. Oleh sebab itu, inilah hikmah yang bisa kita bawa, Bapak Ibu. Makkeda iyaro narekko mateppekki ati Puang Allahu Ta'ala nennia Nabitta surona, aja lalo icampurui sibawa appadduangnge. Malasai anatta, nenena lasai, de nattama akkel, Bapak Ibu. Malasai anak-anakna makkeda, "Parellu tu igereseng si bembe, parellu tu igereseng manu." Ilasai akku nenena. Padahal iyaro nenena wettunna tuo, malasai eppona alena mellingi pabbura. Mattama kira-kira akal Bapak Ibu, mateni nappa sillo melo lasai eppona. Jadi nampa tero pahanna. Pahanna iyanaritu, iyaro eppoe idi keluargae kirini pahanna iyaro tau laota supaya lettu appalanna. Aja na pikkirang-pikkirang salata iyaro pakatettauki sehingga iyaro passalari nakajajiang tongeng iyaro pikkirang sala. Hadirin sidang jamaah yang sama-sama berbahagia. Karena tidak menutup kemungkinan mega mupa silessuretta punnai akidah yang melenceng. Engka cincinna, pokokna de nalo messu bolana akku de napake cincin. De nalo mabbalu-balu akku de napake cincinna. Bangsana iye lesseni atekana. Nasengngi iyaro cincingnge mabbere dalle. Padahal kita baca di dalam Al-Quran, "Wallahu khairur raziqin." Puang Allahu Ta'ala mi bawang pabbere dalle, Bapak Ibu. Narekko meloki masempo dalleta, tania ciccitta ipegai, namo 10 ceddi jari. Tetapi masekkeki ri padatta rupa tau, makuttuki massidekka, pajai. Buntu dalle'e. Iyaro bawang rumusna, Bapak Ibu. Napatongngi makkutana makkeda maraga rumusna narekko meloki masempo dalle, rajinni mappessu. Akko masini de' narajing mappessu, makkuttu-kuttu masyaraka'e massidekka. Iyaro rumusna. Nasaba Nabitta sendiri makkeda, "Istanzilur rizqa bis sadaqah." Pancing-pancingi nonnona yasengnge dalle bis sadaqah, nasaba passidekka. Jadi pada malaloki, pada mega dalleta. Iyatu to sekke'e maladde ciburu, magatti ladde ciburu. De'gaga poji. Sedangkan lagi padanna to sekke, nacecce to sekke. Gaga poji-poji ceddi. Inilah rumus. Sehingga de'na parellu anu mappasempo dalle, mappasempo dalle, rajinni mappessu. Siaga ipessu, nawalai Allah Ta'ala. Tujuh kali lipat. 700 kali lipat, 7.000 kali lipat. Itu di dalam Al-Quran. Hadirin yang berbahagia. Kemudian yang kedua, maraga batena Nabitta beribadah. Salah satu sifat Rasulullah dalam beribadah, iyanaritu iyaro Nabitta akkucallena massempajang tassigeso, tammetta. Tetapi narekko sibawai tauwe mabbere jama, cinampe'mi. Inilah yang harus kita contoh, hadirin yang berbahagia. Iyatosi nasibalikenna. Akko maccani imangnge tassigeso, nappa mumpureng, wettu mangaribi. Iyami nalettu sigeso, lo mani tamessa. Jadi naressaki jamaah. Akku roko'i, decoi taroko 15 menit. Maddenne manenni boloe. Sisenna calalena massempajang ri bolana, pappada matterre. Wah, ini tidak mencontoh Rasulullah, hadirin yang berbahagia. Jadi, iyaro Nabitta, akku sibawai sahaba'na malemma. Tetapi narekko beribadah diri sendiri, metta Nabitta beribadah. Sehingga dalam kesaksian itu, makkeda iyaro Nabitta massempajang sunna tassigeso atau geso dan seterusnya. Jadi, iyaro agamata, hadirin yang berbahagia, de'tu nellorengki maressa. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. De' nawajibkan iyaro Puang Allah Ta'ala seddi kewajiban tauwe, iya pura de'e nulle pegau. Jadi nalekki Puang Allah Ta'ala sempajang lima wettu, itulah paling ringan, hadirin yang berbahagia. Jadi narekko iya muparo lima wettue maressa ri seseta, pinyana agame salah, ini salah. Makkeda magai, maladde mupi lellung lino na akhirat. Nasaba iyaro ustaz sempajang selinganna jama-jamangnge, de' napappada to panritae. To panritae, iyaro jama-jamangnge selinganna dibawa sempajang. Maressa. Mattengngangi mabbisso to ngaji, tama assara'e, lalanju matteru bisso. Maladde mupi lino. Mattengngangki tudang-tudang akki gareddue, eppa tau, adomeng, bagi pabbange, lanju matteru domengnge, berarti maladde mupi asigi. Pekku carata natolong Allahu Ta'ala narekko melloakki, apa terus, Pak? Hadirin yang berbahagia, makkedai Gurutta Profesor Hasan Umar, ini to sompai Puang Allah Ta'ala. Makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala, nasaba kesempatan ni. Akko desi nasempa, desi napegaui, berarti itu teppe'na dakkammane lecce atau diragukan iyaro teppe' rappunna. Bangsana maneng iye, narekko itawarini indo isifa, akkiagama laingnge, itolongi, nalebbirenni iyareni Indomie daripada agamana, iyana yaseng teppe' sidos Indomie. Sidos bawang Indomie angke'na teppe'na. Biasa tu Bapak Ibu, nabantuki, ya, nabantuki agama laingnge, nappa makkedai, walekku sikohe, lecce ko agamaku, tappa iyatonaro ipigau, inilah tandanya kita mempunyai iman yang rendah. Kemudian yang ketiga, kita meneladani akhlak Rasulullah. Iyaro ampena Nabitta Akorang, khuluqur Rasul yang ada Al-Quran. Ampe-ampena akhlakna Nabitta Akorang. Di dalam barasanji disebutkan. Jadi, mabbiasaki mabbarasanji. Irampe iyaro ri lalenna barasanji dua akhlakna Nabitta. Iyana itu lisu aki bolata. Wa kana sallallahu alaihi wasallam syadidal haya'i wat tawadu. Engkai maro alena surona Puang Allah Ta'ala, nasseri pammase nennia asalamakeng, syadidal haya'i, matanre siri, wat tawadu, nennia maraja mappakatuna ale. Iyanae dua sifatna Nabitta caccoba sige ilemba ri lalenna atuongetta, hadirin yang berbahagia. Jadi, iyatu lise'na barasanjie de'gaga sala. Nasaba engka tu tau de' nalo mabbarasanji, de' nalo manre aga-aga narekko ibacangeng barasanji. Narekko engka tau bangsana iye, tasuro jolo baca barasanjie. Isseng maga baca. Aja kami na de'ni misseng baca na ucinci barasanji. Narekko nabaca si barasanjie, tasuro bettuangi. Makkeda bettuangi sige. Narekko balenna nabettuangi si barasanjie, tasuroni jellokekki makkeda tega sala ko. Tega muaseng sala. De'gaga sala. Hadirin yang berbahagia, iyaro Nabitta syadidal haya'i, matanre siri. Jadi siri ri lalenna agamae, narampe Nabitta al-haya'u minal iman. Iyaro siri e bagianna teppe'e. Jadi de'tu nasala narekko mega sirita. Yang penting de' yapakasiri-siri. Saba' engka tu tau, ya. De'sa gaga sirina tetapi mappakasiri-siri. Tapi hadirin yang berbahagia, engkaga iyaro siri nakkelori agamae mappada-pada siri dipahangi makkekkuangnge. Nasaba pada ipahangi yasengnge siri, tetapi mabiasa ladde iyaro narekko itanai, tojokka mammaulu, makkeda masirika, salani sirina, manengka dosa masiri mammaulu. Isuro jokka majelis taklim ibu-ibu e, makkeda masirika, de'gaga wali persatuan, ai. Lesseni sirina. Jadi salah iyaro pahatta tentang siri. Ri lalenna agama yasengnge siri, iyanaritu masiriki pegau dosa. Masiriki pede macoaki, pede makurang amala. Macoaki nakalarajiki ana'ta tama masijie. Macoaki pade tedde baca Quratta. Nakalaki eppota, nakalaki ana'ta. Na iyana yaseng siri. Sehingga meloki magguru, sehingga meloki roba iyaro sifat-sifat maja. Itu yaseng siri. Ko denre siri baju baru, siri lino iyaro. Tennia siri agama. Kemudian hadirin yang berbahagia, tawadu. Jadi Nabitta maraja mappakatuna ale berdiri. Rasulullah memandang sahabat-sahabatnya sama sederajat dengan Rasulullah sendiri. Padahal iyaro wettue Nabitta sebagai pemimpin dan rasul, de'na gaga kala tanre jabatanna Nabitta iyaro wettue. Tetapi Nabitta de' nangga anakkuwi sahabat-sahabatna. Narekko engka najama sahabat-sahabatna, maccue Nabitta majjama, hadirin Bapak. Di dalam kisah ini disebutkan, meloni panre, iya, asu bembe sahabat, keda iya pa pale bembe, makkeda iya pa nasu, makkeda Nabitta iya pa pulung aju, yatturui. Dipake mannasu. Jadi, iyaro Nabitta dalam kepemimpinan, hadirin yang berbahagia, de' natuda bos. Makkeda manasuni mopika, wah, de' napa. De' nasombong Nabitta. Padahal Rasulullah lah yang punya jabatan tertinggi, hadirin yang berbahagia. De' gaga kala tanre jabatan Nabitta sampai sekarang. Engka tau menjadi pemimpin, tapi tennia nabi, tennia panrita. Engka to panrita, tennia pemimpin. Tapi Nabitta memiliki kedua-duanya. Oleh sebab itu, sebagai umatnya, aja lalo naengka ita mariawai padatta rupa tau. Nampi cedde pangkana, nagau bawani tauwe. Mohon maaf, nampi sebagai kelompok tani, nasessani petanie nasaba pupuk. Maega tu apa karo? Inda tu asal kampongnge, Pak. Yang jelasna, saya termasuk anak petani. Jadi, narekko mabbicara petani ini, paling tidak kita wisseng. Dan salah satu yang menyiksa masyarakat itu iyanaritu pupuk. Nasaba de' nawedding yello bawang, majarang tokka to balui. Jadi, iyaro kelompok tanie pada keluargana dibawa naberang. Narekko tania keluargana, de' nalayani. Bangsana iyae, de' nappunnai sifa tawadu'na Nabi. Nappi ketua kelompok tani, nasessani tauwe. Maga baru menjadi camat ni, maga baru menjadi bupati, maga baru menjadi presiden ni. Napasussai. Jadi hadirin yang berbahagia, kira waktu dia rapi rampe lagi, nasaba iya pasara taddengi. Jangan sampai kita berbicara tentang Rasulullah, tentang akhlak Rasulullah, tentang ibadah Rasulullah, kenapa dia waktu kasaranya sempat. Jadi mohon maaf, beribu maaf. Dan kemudian selanjutnya kami mengucapkan syukur kasihan kepada segenap pengurus, begitu pula pemerintah Kecamatan Padang Bajo yang telah bersama-sama kita dalam memperingati Maulid Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari bisa kita teladani sifat-sifat Rasulullah, bisa kita amalkan dalam kehidupan kita. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wassa'adah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.